tsoom sawv daws. Nyob zoo tag nrho ib tsoom viv ncaus los yog ib tsoom niam laus sawv daws cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube los yog nyob hauv YouTube na yom, los koom kuv niam laus wb ib pliag. Ces peb peb viv ncaus no yuav los ua ib lub channel no rau peb viv ncaus no thaij kev ua noj haus, peb mus ua si nyob Fab Kis teb, nyob Nplog teb thiab no. Ces wb tus niam hluas, kuv tus niam hluas nyob tim Nplog teb ces nws tsis muaj internet ces nws tuaj tsis yooj yim, tab sis mas wb ob viv ncaus nyob tim Fab Kis teb no ces wb yuav ua video mus ua si ua noj haus thiab no rau peb saib. Es thov nej sawv daws los pab txhawb nqa peb peb viv ncaus no lub channel thiab. Ces li ntawd na, ces thov nej muab lub sij hawm los nrog kuv tus niam laus, los saib kuv tus niam laus wb cov video thiab los koom wb tshooj channel no yog peb peb viv ncaus na. Ces wb yuav ua tso, wb mus ua si tej los wb yuav tso rau nej saib, nej yuav thov nej los tiv tas nej tus YouTube no thiab os cov phooj ywg sawv daws. Ces lub channel ces wb qhib ua kuv tus niam hluas Nkauj Ntxawm lub npe na, Paj Zaub. Ces peb viv ncaus channel no yog ces li no vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv los yog cov viv ncaus niam tsev txhua leej txhua tus yuav los koom peb coob coob rau hauv YouTube yom. Es muaj dab tsi los nej ho pab txhawb nqa peb sawv daws thiab na. Es tej zaum peb yuav thaij ib kuag tim Nplog ib kuag tim Fab Kis teb no los nej ho saib es kom nej ho nkag siab hais tias wb muaj ib tug niam hluas los yog kuv tus niam hluas nyob tim Nplog teb, nws thaij nws kev ua noj haus tid nrog rau nws tsev neeg tid. Ho yog hais tias tej thaum wb yuav thaij ib viv ncaus nyob tim Fab Kis teb no txoj kev ua noj haus, txoj kev mus ua si tej no tim Fab Kis teb no los nej ho nkag siab txog peb qhov channel thiab. Es peb zoo siab thiab ua tsaug txais tos nej txhua leej txhua tus los caum peb los tiv tas peb na yom. Es li ntawd xwb peb mam li sib ntsib dua. Peb mam sib ntsib dua.